Pak. Salam. Tumben lu kemari. Iya, jadi gini, gua ada tugas kampus, suruh bikinin es. Bikin es. Iya, lu bisa kagak? Hah, es doang kecil. Jadi lu bisa nih? Bisa. Ntar gua bayar kok. Oke, siap. Iya. Ntar gua balik lagi, gua mau Iya. mandi dulu, mau beres Iya, pokoknya udah beres. Yaudah, ayo, Pak ya. Iya. Gua pulang dulu ya, Assalamualaikum. Salam. Blek. Eh, ntar kalau si Cabe ngambil es, Mang udah taruh di atas situ ya. Iya. Mang mau ke warung dulu. Oke, sinyal nge-lag ya. Waduh, wifi lagi. Assalamualaikum, Pak. Datang dalam. Lah, sinyal lu mana? Kalau ada di warung. Gua mau ngambil es gua ini. Oh, emang ada di atas TV. Lah, di atas TV. Iya. Bentar dong, gua ambil dulu. Coba itu Po Ida, gue nyuruh bikin es mambo malah di huruf es dibikin. Coba itu. Biar aja deh gue samperin dan di warung dan nih. Gua nukarin duit. Po, lu kebangetan banget, Po. Apaan lu udah rapi aja lu? Lah, gue tadi nyuruh bikin es ngapa jadi huruf es lu bikinin? Lah, emang gua salah di mana ini? Apaan ini? Huruf es. Lu nyuruhnya bikin apa? Bikin es. Nah, yang salah siapa? Ya gue sih, Po. Ya tapi bagaimana ini, Po? Lu harus tanggung jawab, Po. Lah, ngapa gua tanggung jawab lu? Lah, gue lagi nemenin dosen gue, Po. Nah, lu yang teli. Lah. Gimana ceritanya? Gimana tuh, Po? Ya. Lu tanggung jawab ya, Po ya? Ya, bodo amat.